Bonjour le diabiato. Misy histoire fohifohy tantareko aminareo. Izy koa donc anareo mizaha TikTok, hitanareo agny zegny le histoirany Tsiaky Viavy Alexandra, origine congolaise, mianatra à Canada, mpianatra zo de maty. Tsy amizay hoe na nivonin'olo izy na accidentellement. Mbala tsy atrito fa le raha efa confirmé ni police canadienne zegny hoe maty le zaza hitandreo zegny izy tagnaty rano. Donc atrito mbala tsy oui karakory les confirmations, les causes des décès. Déjà, toutes mes condoléances à toute la famille d'Alexandra. Surtout, toutes mes condoléances à sa maman qui a perdu son unique enfant. Alexandra était unique. Je compatis votre douleur, madame. Je ne suis pas congolaise, je suis juste une maman. Je parle en tant que maman. Je comprends votre douleur et je suis totalement avec vous. Toutes mes condoléances. Donc, Tsiaky Viavy zegny en colocatrice izy ndraiky olo fotsy miaraka mipetraka aminazy hoe colocatrice nazy zegny olo fotsy io. De araka le histoire zegny, araka le preuve efa naboakandreo zegny, Tsiaky Viavy zegny disparu depuis mercredi à 15h. Donc, izy zegny efa zatra micontacte mamany tout le temps. Donc, maman nivolagna hoe à partir de mercredi téléphone nazy mbala nandeha mercredi, jeudi, vendredi. Or izy disparu depuis mercredi. Donc maman zegny misy enquête hoe satria maman mandefa message en WhatsApp misy trait aroe igny miboaka. Izy koa antegna zegny mandefa, izy koa zegny téléphone tegna mandeha anao mandefa message WhatsApp misy trait aroe. Fa izy koa izy trait araiky, soit zegny téléphone-nao maty, soit téléphone-nao mode avion. Jusqu'à vendredi mbala trait aroe niboaka fa tsisy réponse. De maman zegny commence nagnano alerte amin'ny réseaux sociaux comme quoi zegny izy ny panique fa zanany disparu depuis mercredi, tsisy réponse message alefany. De maman amizay zegny nikaiky colocatrice. De colocatrice nivolagna fa izy koa depuis des jours efa tsy tato e. De izy mamany depuis des jours, de pourquoi anao tsy signalé police? De colocatrice ty zegny olo niaraka nipetraka taminazy zegny efa disparu depuis des jours fa izy tsy tetry. De izy amizay nivolagna hoe mbesa za kaiky police. De asany kaiky police Tsiaky Viavy ty, de teo amizay zegny police nangala contact amin'ny mamany. De voilà, ireo zegny nagnano vie de recherche. Bon, enfin bref, ataontsika fohifohy. Fa ny raha très bizarre zegny hoe araka fivolagnan'ny colocatrice ty, i Alexandra nandeha ni déposeny le 3e colocataire atao. Or mamany Tsiaky ty tsy au courant fa misy 3e colocataire atao, olo malandy koa. Soi-disant zegny karaha hoe Tsiaky nazy fa bon hatreky tsisy olo miconfirme na vrai Tsiaky nazy io na hoe juste colocataire. De io le 3e miaraka mipetraka amindreo zegny nandeha ni dépose Alexandra ty am parc. Am parc, agnarana parc ty zegny Île Quentin. Que hitany caméra de surveillance zegny Alexandra à telle heure nandalo am parc satria andafy ty parc zegny misy caméra de surveillance à l'entrée. De Alexandra zegny nipasse teo à telle heure. Izy lost time. Fa le problème, izy amizay tsy hitany caméra de surveillance fa izy niboaka. Donc forcément Alexandra to izy am parc maventy be, to ary parc maventy atiala vraiment calme, tsy hoe parc hoe marolo fa on dirait zegny karaha parc tsy marolo. Vraiment un peu isolé. Ary à côté zegny misy rivière, misy renirano be, misy bateau et tout. De Alexandra zegny niditra tagny tsy niboaka eto. Commence teo amizay zegny panique mamany de nagnano aide et tout. Heureusement que olo jiaby nibogy, réseaux sociaux nibogy. Amin'ny lafiny araiky tsara fa raha karaha regny tegna ilagna réseaux sociaux. Nibogy tout le monde dans le monde entier. Zegny nanaovaka Alexandra, elle est vraiment mahery lionazy. Tout dans le monde entier touché tamin'ny histoire ty. Na anao congolaise, na anao tsy congolaise, na olo malandy. Samby olo nagnano vidéo, appel à l'aide et tout. Donc, nisoragna Zagnahary zegny, tout de suite zegny,
nivaha le recherche, olo jiaby samy nagnano recherche, misy sasany le communauté nazy mandriagny mihitsy mandry amin'ny atiala io mihitsy mandeha mitsakaraka izy et tout. De teo amin'izay zegny nomoaly maraindray. Nomoaly maraindray izy vo hitandreo amoron-drano. Cornazy zegny amoron-drano. De nisy pêcheur zegny nandeha, nisy pêcheur zegny nahita izy tany nahita raha bizarre de nagnanjo police. Ireo mbala tsy nandeha nitsakaraka izy tao fa nagnanjo police hoe misy raha bizarre hitanay ato fa sodé le olo disparu. Satria raha io fa natao nalaza dans le monde entier. Donc olo jiaby presque au courant tamin'ny raha. De izy nalaindreo mazava ho azy tsisy olo déclaré disparu tamin'ny île Quentin io tamin'ny rivière io koa tsy Alexandra. Donc mazava ho azy fa police zegny tsy endriky ny confirmer formellement nohony maro le procédure arahiny. Tsy maintsy misy médecin légiste, tsy maintsy misy olo zegny confirmer hoe test ADN sy ny tariny io rô vao mahafaka miconfirmer fa olo efa nahefa tsy maintsy izy io. De nandesindreo natao autopsie et tout, en fin de compte confirmer fa c'est elle en fait. C'est elle. De ny raha mahagaga hoe pourquoi zegny colocatrice karaha hoe tsy misankety. Il y a des choses aminakahy zegny izy un peu complice, pas genre ny hoe namany nandeha namono azy fa non assistance en danger. Zegny en français ty anao koa hoe nahita olo voaraha anao tsy mikaika l'aide na hoe pompier na hoe police, anao considérer la loi hoe non assistance en danger. Donc anao iaragna lalagna. Pourquoi izy tsy nagnano alerte? Or olo miaraka mipetraka anao taminao disparu 2-3 jours. Soit izy jalouse, izy zegny rien à foutre, soit izy complice. Ary fahatelon'olo niara-nipetraka amindreo ao olo malandy, anao ny andeha ny dépose zanak'olo soi-disant miaraka anareo aux alentours ny parc io, de olo tsy nody aligny, tsy nody des jours de anao zegny tsy nisankety. Aminakahy zegny c'est très louche. Enquête efa mandeha. Fa c'est très louche. Io tsy maintsy misy règlement de compte na hoe resaka jalousie. Satria c'est très bizarre l'histoire. C'est très bizarre. Aminakahy zegny hoe soit izy nateriny aux alentours, izy zegny magnano style hoe izy tsy au courant fa efa misy olo hafa ndraiky miambigny Alexandra aminakahy nidriky avy tantany hafa. Mety possible tsy nidriky tamin'ny entrée io fa nidriky avy tantany hafa. Soit zegny nidriky avy tamin'ny bateau na hoe nidriky avy tantany hafa satria misy renirano io. De tagny amin'izay rô nagnano mission. Ary fahitako zao zegny izy torturendreo. Soit izy antsendriky ny torturendreo tagnaty ala tao. De asa izy tao donc soit hoe ny fiezondreo tamin'ny tagnaty ala teo de tsy izy zegny c'est un peu bizarre fa izy efa 5-4 jours après hita le zaza tamoron-drano. Hoe ka soit izy io zegny nivonendreo antsendriky avao natsipindreo agnaty rano, soit zegny tsy haiko ty ny fiezondreo de nilefa ny panique igny nahita rano igny be bon za hitsofitra agnaty rano baka mba moramora hitan'olo donc tsy haiko antegna koa fa agnatin'ny panique ane efa zay raha agnatin'ny lohantegna fo ataontegna tsy hay. Fa izy c'est très bizarre. Donc enquête mandeha comme par hasard zegny colocatrice ty izy koa fa hoe hita le fatiny Alexandra izy directa compte nazy TikTok nanjary mode en privé. Ary colocataire atao troisième personne namandro tao tsy hita ny lefa disparu. Donc pour vous dire que en fiainagna joti, faites très attention. Olo joti vraiment tsy haiko fa depuis dernières années ty le monde en fait c'est bizarre. Le monde c'est bizarre depuis ces dernières années. Olo zegny nanjary dingue. Olo zegny nanjary dingue, tout le monde est dingue en fait. Mahasaky mamono amin'ny raha tsisy dikany. Za matoko fa question de jalousie fo zegny to. Ça c'est sûr et certain. Zegny raha matetiky misy aty. Anao koa fa peuple noir aty. Fais attention, t'es pas chez toi. T'es pas chez toi. Anao koa fa olo job aty. Fais pas confiance. Maro jalousie. Enquête mandeha, j'espère que hitandreo zegny les ravisseurs namono izy, hitandreo namono izy fa
Zaman en place les mamans, c'est vraiment, ça fait mal quand même. Anon ande fazan kanon entre Canada en espérant que mahazun tsara. Finalement, ils nous d'un pays fat. Moi, je parle. Poudiana kel zeng li affaire mkaski Alexandra le zazamati tangi Canada. Lewe ni vnenulo. Donc à chet zengi efa voix confirmé ni police fa. Les zaza chinati les premiers jours de disparition nazi. Faiz mati quelques jours après. Donc, Mazawawa zeng Alexandra, pendant quelques jours avant sa mort, ils peut-être ni 5 estrindro zengizi quelque part. Ar Mazawawa fait un fourreto. C'est-à-dire ils n'y un fourreto le mercredi vers à peu près 16h, donc na 15h. Donc ils n'y toi fait une boîte. Donc Mazawawa zeng Alexandra mbala velou satontsika hoe mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Efa vo prouver zeng fa izy zeng mati à peu près satontsika hoe dimanche na lundi. Nefa izy hita afaka moale mardi matin. Donc Alexandra zeng mbala velou quelques jours avant fa tsy hay izy taia ary recherche zeng efa nagnano recherche fa tsy hita tarnisy izy. Donc hatreto zeng police efa me confirmer fa les zaza quoi tsy maty accidentellement fa izy zeng natagna coup et blessure en vatanazy. Donc mazava wa zeng fa meurtre nivonen'olo izy. Nahitagna fracture marobe zeng surtout amin'ny loha. Nahitagna traumatisme crânien marobe izy. Donc mazava wa fa izy zeng avo torturé quelque part. Ary hatreto police malavitra nanagna preuve solide andenamboragna le colocataire na hoe colocatrice satria recherche ambalankoro ary vidéo de surveillance amin'ny entrée ny parc zengny Alexandra ni rentrée toute seule tsisy namagna. Donc hatreto zengny na mandeha zengny les rumeurs hoe oui mazava hoazy fa le colocatrice na hoe colocataire fa police zengny marche avec les preuves. Donc hatreto zare mbala tsy mahita les preuves solides tsara anamboragna fa les enquêtes zeng efa en cours. Donc police zeng miezaka mamory le élément diaby de angalandro preuve fa resaka meurtre io aty tsy raha mora mila raha exact tsy mila hoe coucou le diaby ato. Bon mbala affaire mikasika Alexandra igny fa za ndraiky vraiment fa commence hempaka amin'ny médium ty les la voyante. Amna kaka izy zeng karaha fa hoe managna maladie mentale quoi. Satria zeng misy raha volagniny vraiment lourde surtout mikasiky révélation ataony mikasiky mamany Alexandra. Oui comme quoi zeng izy zeng izy misy contact amin'ny Alexandra direct ke Alexandra zeng bloqué quelque part. Tsendriky nahita la paix bloqué quelque part satria zeng mamany zeng andegnaraka izy. Donc izy zeng tsendriky andeha amin'ny lumière agny fa izy miambigny mamany agnelagnela-dalagna ao izy. Ça fait zeng mamany andegnaraka izy. Ça veut dire zeng mamany andeha foaty. Aminaka zeng lourde be no ma révélation karaha zeng satria déjà tam fahavolomany Alexandra iro ndraiky mamany efa nikoragna hoe nikorokoragna karaha io bliblague hoe le raha koa tsy eo mama karakory ka ataonao izy Alexandra zeng. Avy lagniny mamany fa izy koa anao tsy un jour za maty za tsy possible andeha adigna raha il s'est passé. Déjà fa nisy raha karaha igny plus les paroles nazy aminaka izy tsy mandiniky magnaboaka raha karaha zegny. Déjà izy tsisy respect tsisy la sagesse tsy or hoe bon tant que anao médium zegny tokotry fidifidiananao zegny raha andeboakanao karaha ohatrany hoe efa mipréparer la mort nazy quoi. Déjà olo fa agnatin'ny maizigny mbala ampianao parole karaha zegny karaha hoe dikan'zegny hoe zanako igny tsy endriky nandeha miambigny za donc za zegny andeha montegna feke. Donc agny donc raha tianay tongavagna hoe miprovoquer la mort ni mamany Alexandra. Vraiment fidifidiana raha volagna za maloha non za fa tsy tiako feky mizaha vidéo nazy igny satria aminaka izy karaha olo tsy normal.
Ary olo karaha igny mendrika samborigna igny un jour ou l'autre mbala ho hitan'ny mamany Alexandra vidéo igny mba tiako tsara izy koa izy porte avany plainte atao justice fa révélation nazy hitako grave be tsy karaha igny ataony médium zegny nanao karakory karaha izy zegny hoe fa magnano mi-prévoir mihitsy hoe la mort nazy non quand même tsy mamany Alexandra tsy mérite phrase karaha igny. Maman Alexandra izy oti mérite bien entouré. Izy mila bien entouré. Peu importe. Ni raha tokotro ahavitro anao, peu importe. Nanao ndi za psychologue, nanao ndi vavaka, nanao ndi agnino fa izy zegny tsara izy bien entouré. Tsy mila ambela manokagna fa izy koa izy ambela manokagna tsao izy mahazo tretry ratsy. Tsao nde montegna. Na tsao marary, tsao magnano arrêt du cœur. Olo karaha igny zao ne fragile, tsara izy bien entouré, isanandro mila misy olo miaraka aminazy. Tsy maintsy magnamboatra saigny, peu importe ino raha tokotro agnamboarana saigny, nandi vavaka. Misy olo sasany tatrany deuil karaha io, mivavaka, donc vao mboatra saigny. Misy ndraiky sasany mandeha mizaha psychologue, io samby amin'ny système nazy. Fa essentiel zegny anao koa fa ni remonter les épreuves, igny le plus essentiel. Peu importe zegny moyen anao fa anao mila surmonter zegny. Fa izy karaha hitako efa non, jusqu'à mois de février, quand même. Olo mbala za koa la famille Alexandra vraiment tsy nambelako olo igny. Vraiment tsy nambelako fotony révélation karaha igny, vraiment révélation lourde. Non. Izy tsy tokotro izy miconfirmer raha karaha regny. Na karakory zegny. Hatreto mbala tsisy vaovao hoe karakory. Izy direct fa efa mahay. Izy zegny mi-inventer raha. Donc izy zegny misy hallucination, je sais pas, malade mentale. Aminakahy izy tsy olo normal. Izy koa olo normal. Marigna anao mitantara mikasika affaire igny fa le hoe Alexandra, esprit n'Alexandra bloqué quelque part, izy io mbala tsy endriky loso agny, soi-disant zegny mbala tsy loso amin'ny paradis. Ou izy. Fa mbala bloqué amin'ny lalagna ao. Satria zegny Alexandra zegny mivolagna fa za tsy endrika andeha fa za iambigny mamako satria mamako andeha agnaraka za. Oh, efa midélira. Vraiment midélira. Tsy na marigny déjà, na marigny na tsy marigny zegny. Tsy tokotro andeha volagniny en public. Izy koa izy vrai médium tokotro izy mandeha mitsakaraka la famille tsy haiko igny, na mamany na zo fa la famille nazy proche andeha volagnany zegny. Ino ma but nazy mivolagna raha io en public, c'est quoi? Tsy haiko avinareo fa outra vinaka manokagna zegny hoe tsy nécessaire andeha volagna raha karaha zegny. Déjà izy io fa latsaka amin'ny maha izy tsy mérite andeha volagna zanakanao koa mbala zegny ane mitarika olo andeha hamono tegna satria tiany zanany igny tiany. Anao koa un jour anao tsy eo izy, zaho izy tsy afaka mivivre za. Zegny déjà fa vavanazy. Plus izy koa maharegny raha karaha zegny, tsao izy managna eritreritry hamono tegna. Ka zegny assassin izy, aminakahy direct assassin, izy direct responsable de la mort ni mamany Alexandra. Izy koa un jour zegny viavy misy raha mahazo izy par exemple. Olo fa latsaka amin'ny maha tsy mila atao parole karaha zegny satria zanany igny tiany. Izy io kaiky regniny, izy io miambigny za. Tanaro, tout est mental, tout est mental, tout ato raha jiaby. Donc tsy haiko fa za zegny non, za fa tsy tiako mizaha vidéo nazy, izy karaha hitako fa naingengeny tsisy hainao. Fomba maro edy médium nagnaraka affaire igny fa ninazy nagnafahafa. Vraiment ninazy nagnafahafa. Tsy izy amin'io anareo koa magnaraka vidéo nazy. Lery tamy disparition igny. Maro raha mivadibadika amin'ny raha volagniny izy io ao. Maro. Za tsy hoe magnambanimbany médium na voyant, fa il est là, na feo nazy fo aminakahy fa karaha feo diable. Karaha fa tsy feon'olo normal. Tellement. Non. Faut arrêter. Tsy mety magnaririve. Surtout raha mikasiky meurtre. Accusation, olo jiaby ni accusé n'izy io. Izy nefa migaranty fa misy olo zay fa haino izy. Izy koa olo aby se manifeste. Izy hoe misy viavy blonde.
misy colocatrice nazy zegny mbala tsisy preuve mato police tsy magnaboaka raha zegny officiel iro mbala tsy hefa marinany zegny atreto do koa voyant ndraiky médium koa zo tia nanjary nagnano enquête policière irô donc mety embaucher police feky izy ko olo fa misy atao recherche igny na hoe misy enquête atao igny defa kaegny feky médium hoe karakory visionao n'importe quoi. Allez, za fa tsy volagna raha mikasiky igny fa tellement ça m'énerve. Bonjour olo jiaby ato. Bon, za hagnano vidéo malakilaky faragnako eto vidéo mikasiky Alexandra alohany azahoako vraiment vaovao officiel aboakan'ny police. Za zegny hagnano vidéo juste hagnano analyse personnelle. Analyse naka manokagna zegny mikasikasiky fandaina raha igny au début jusqu'à la fin. Déjà za zegny misy raha voatsikariko hely hoe agnatin'ny histoire igny satria atsika amin'ny mahagasy atsika africain na gasy atsika zegny mitovitovy culture avokoa atsika mitovitovy atsika zegny misy raha en commun atsika managna croyance par rapport ny vazaha aby io tsy vazaha jiaby fa misy vazaha tegna tsy mino izy koa tsy mahita maso vazaha presque mino raha voaporofony scientifique raha koa tsy voaporofony fin scientifique ndraikindraiky vazaha sarotro be mino aminazy donc enfin bref za zegny ny raha hazazokonogny zegny déjà depuis zegny mamana Alexandra tatoato talohany tsy haiko igny foaty izy karaha hoe karaha fa magnandindindogno azy zegny le raha izy zegny à chaque fois izy magnano vidéo izy toujours magnano vidéo hoe magnaboaka le fitiavany zanany hoe à quel point zegny zanany igny vraiment valeur aminazy à quel point zegny izy ni souffre tam tsaiky igny depuis tsaiky igny voteraka izy fa ni souffre iroroe zegny vraiment fusionnel déjà izy mitantara histoire voalohany izy navesitra tsaiky igny à l'âge de 17 ans mbala hely vraiment mbala mineur après izy navesitra tsaiky igny babany zanany niala izy tsy niraraha izy tsy nijery izy ny gardeny fo tsaiky igny tsy nadosony après koa zegny la famille nazy nagnilokiliky satria anao mbala jeune tokotro hianatra or anao fa navesatra ny gardeny fo tsaiky igny ary tsy nasiany différence ary tegna namiany fitiavagna l'amour sincère en tant que mère zegny tsaiky igny de taty afara zegny ny avance fiaignan'androny s'est débrouillé toute seule ny avance jusqu'à Alexandra zegny talohany izy andehanatra Canada zegny nalefa en Afrique du Sud antsendriky nianatra après en Afrique du Sud amizay izy nalefa à Canada talohaloha teo io fo raha volagniny izy vraiment karaha fa magnandindindogny izy misy phrase ampodipodiny talohany tsy haiko igny mifoaty comme quoi anao zanako nijaliako izy tsisy olo mahasaraka fitiavagna anakah ndraiky anao nazovy ary phrase matetika ampodipodiny hoe toi et moi on est contre le monde entier igny le phrase m'interpellé za le phrase naboakany talohany tsy haiko io foaty avy eo koa raha faharoe koa m'interpellé za zegny hoe misy camarade ny mamany Alexandra meilleure copine nazy vonaty tsy ela vraiment vonaty tsy ela meilleure copine nazy ty votsela hely de meilleure copine nazy ty zegny mbala tam fahavolomany nagnamia cadeau bijou tam mamany Alexandra miprouver fa bon fitiavagnandreo sincère et tout tafara zegny maty tampoko be zegny le meilleure copine nazy ty de au moment n'izy mandevy nisy kininy ravaka namezany drako ty tamin'ny moment n'enterrement nisy kininy mamany Alexandra zegny de tam cimetière tagny alohany amody fasagna alohany amody cimetière zegny ndraikindraiky antena zegny managna réflexion mbala mitsidika hely agnaty lavaka ao izaha le olo igny faramparany samby managna réflexion karaha zegny atsika koa mandevy de au moment izy mitsidika igny teo fo ravaka anazy io latsaka or ravaka migadra tsara latsaka tagnaty lavaka tao de teo amin'izay zegny izy karaha somary ny panique hoe ino mandeha zegny eritreritry hoe ino antony mais bon izy amin'izay ny préfère tsy ny récupérer bijou igny
nefa olo mpamody fasagna iny volagna taminazy izy koa tianao alaigny madame bijou igny récupérentsika non izy amplafo matoa izy igny fa karaha igny misy antony ary izy andeha milevigny miaraka amin'ny bijou igny donc laisse tomber izy tsy récupérer zegny bijou. Bon, les raha mampagnitignitigny saignanakahy zegny hoe est-ce que raha aby igny vraiment efa signe fa misy raha hahazo izy maventy amin'ny amare. Est-ce que bijou latsaka agnatin'ny lavaka igny efa signe fa misy raha précieux, misy raha valeur tianao farany tianao fiaignanao ialanao. Satria atsika amaha gasy atsika na hoe africain atsika managna croyance en commun. Na atsika gasy par exemple hoe mandevigny zegny tsy mety mitomoagny amin'ny fasana. Na atsika gasy fo ndraikindraiky misy olo sasany tsy milevigny miaraka amin'ny cercueil. Misy atsika gasy sasany karazan'olo sasany tsy mety milevigny miaraka amin'ny vy. Matoa raha aby igny yo natura raha igny respecten'olo misy antony. Ary olo tsy masaky magnanognano fatany izy koa fa raha mikasiky fa voazigna zegny vraiment sacré. Donc na maman Alexandra zegny s'est posé question inona tonga ravaka anakahy migadra tsara be losy miaraka mère copine nakahy igny izy. Donc analyse nakahy zegny hoe tsoha zegny bijou igny efa signification fa misy raha vraiment précieuse hialanao. Satria zegny karaha coïncidence hoe taty afara votsy elaela taty afara zegny zanany nagnano raha karaha igny. Atsika ty fahidrika resaka spiritualité efa tsy resaka médium na hoe enquête policière sy ny tariny fa za zegny agnano analyse farany finaly za vao fa tsy magnano vidéo eky fa za koa nagnano vidéo vraiment vaovao officiel bokan'ny police. Igny zegny raha mahagaga satria maro fo zegny étudiante, maro fo olo maty fa Nina Alexandra ty vraiment nisy bruit dans le monde entier. Yo zegny ahaizanao fa checking vraiment managna étoile qui brille. Misy olo amin'ny fiainagna karaha zegny, misy olo amin'ny fiainagna managna étoile qui brille. Asa tandrika hoe resaka célébrité fo. Yo fo par exemple misy olo magnano raha, yo fo votsela, yo fo direct fa malaza. Nefa ndraiky misy olo sasany ndraikindraiky fa des années io tsy hita. Amin'ny fiainagna karaha zegny, amin'ny fiainagna ndraikindraiky misy olo vraiment managna étoile qui brille. Zegny mahatonga hoe anao koa agnano raha tsy manjary olo. Tsy kila olo jiaby ndeha ataonao raha tsy manjary fa tsy odenao fanandro araiky quelqu'un managna étoile qui brille, vraiment qui brille. Donc igny zegny l'histoire ataoko fofoy nampandiniky za. Fotony mba maro fo zegny étudiante disparue à Canada agny. Mba maro étudiante maty un peu partout. Fa Nina Alexandra zegny vraiment dans le monde entier. Nanao karazagna raiky amindro, nanao tsy karazagna raiky amindro. Dans le monde entier zegny vraiment nisy bruit nagnano bruit ary olo jiaby vraiment touché sincèrement. Maro olo vraiment touché. État jiaby, fanjakana jiaby jusqu'à amin'ny télé française mandeha magnaboaka vaovao checking. Jusqu'à télévision en France, dans le monde entier. Donc, yo za mandiniky hoe c'est dommage quand même izy niafara amin'ny raha karaha igny satria izy quand même hitanao fa olo managna étoile qui brille. Alors j'espère que la justice soit faite. J'espère que la justice soit faite. Satria izy tsy mérite am âge-nazy igny, izy tsy mérite. Am jaly nataondro ro ndraiky mamany vraiment niaraka zegny re le mampalahelo am'le histoire. Ireo zegny vraiment niaraka nijaly au moment zegny mba fahitahita zegny le avenir an'le zaza, mba fahitahita zegny hoe fahasoavagna anazy, anao maty. Pourquoi? Za me s'imaginer en place de madame, vraiment karaha hoe la vie c'est injuste mihitsy fa j'espère que izy ahita force andeha surmonter les épreuves mandalo aminazy fa épreuve mandalo aminazy vraiment épreuve mavesatra. J'espère que izy azo lalagna mazava. J'espère que izy azo moraly. J'espère que izy tsy hagnano bêtise amin'ny amare. Vraiment j'espère que izy mahita lalagna mazava ary magnaboaka force hoe preuve d'amour aboakany Alexandra zegny izy mila managna force. Izy koa anao ndeha mony tegna zegny tsy preuve d'amour
am raha raiky anao zegny de prouver amin'olo raiky fa anao tiako de za montegna anao preuve d'amour aboaka anao zegny managna force miavance tout simplement za matoky donc raha volagniny médium hoe mamako nde agnaraka za non zegny tsy soiny Alexandra zegny za matoky fa Alexandra misouhaité fa mamany managna force après une preuve mamany zegny i avance la vie continue après une preuve donc igny vidéo naka farany fa za koa nagnano vidéo d'après vraiment efa vidéo magnambara le officiel azovina mono izy ary karakory fandehany enterrement